hrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Khuaruahhar nunnak na bia, van le vawlei cu rawk hmanhseh, na bia cu a hmun zungzal lai, zungzal in Yahweh. Nan dam hna maw? Si van lut pah hna usih law caan a tlin cang ca khan caan kan thawk hna lai timi kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Tuzing a biakinn thiang a rak kai khotu zumtu unau nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Nan zate Bawipa thluachuahnak an pe ko hna seh. I tuchun kha keimah chairman ka si lai. Tuchun caan kan hman ding kha atu tiang cu caan ai thlengmi um lo. Caan kan van thiah ning te khan mah le caan cio kha hmang ding si te lai timi kha thawng kan rak thanh hna. Sile kan pum hruaitu ah Baibal ca ka rel colh lai. Tuzing kan pumh hruaitu Baibal caang kai thimmi Efesa cakuat a ngan pathum a hme pakulnak zawn khan ka van rel lai. Kan chungah rian a ṭuantu a ṭhawnnak thawngin kan hal khawh leng le kan ruah khawh lengin thil a tuah khotu Pathian cu Khrihfabu chungah le Khrih Jesuh thawngin zungzal in zungzal tiang sunglawi ko seh. Amen. Cathiang kan rel Bawipa thlaw kan chuahpiak ko seh. Sile kan hramthawknak thla cam hna usih. Bawipa Pathian zarhkhat chung kan nunnak kan umkalnak le kan rianṭuan kan kawlhawlnak cio ah ka Pa damnak he lamnak kan hruai i ka Pa zarhkhat chung kan nunnak ah ka Pa Khrihfabu chungah ngaihchiatnak thawngpang thei lo tein ka Pa tuchun caan tiang lam na kan hruai caah ka Pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa cu lawng si loin atu caan ah zat minung nangmah thangṭhat dingin na biakinn thiang kan ra cang. Tuchun nangmah kan thangṭhatnak ah ka Pa na hla thiang kan saknak siseh, na thawngṭha kan theih lai dingmi vialte seh ka Pa nangmah sunparnak ca si ko seh. Kan pumhnak kan hram thawk in a dongh tiang ka Pa nangmah kut chung chan buin khamtu na fa Jesuh na min thla ka cam Pa Pathian. Amen. Sile lawmhnak tampi kan nei. Keimah lei khan zeidang pi chim awk kan neih lo ca khan kanmah le kan caan ning te khan caan kan van kal ko hna lai i thawngthanhnak in siseh, pray worship in siseh, nan zate caan hmang ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Tuchun Bawipa thangṭhatnak a rami chungtel lamhla lamnai hika ṭhumi siseh online kan pumpi mi siseh nan zapi te sinah kan Bawipa Jesuh sin rami daihnak um ko seh. Bawipa nih thluachuah kan pe ko hna seh. Tuchun kan Khrihfabu thawngpang chia kan i thei lo ngaingai in emergency thawngpang kan thei lo. Nikhua vun ṭha ngai cang kik cu kik pa rih kan thinlung cu vun i hlip hlau le hi bantuk caan ṭha kan hmuh khawhmi hi kanmah thil ti khawhnak si lo Bawipa zaangfahnak thawng in a si. Pathian sinah lawmbia chim zungzal ko usih. Minung belte kan vun tling pa lo khualtlawng mi tete zong an um i thla kan campiak hna lai. Atu chun hi kan pastor te chungkhar kha Indianapolis ah an va tlawng. Cyrus nu a ni Kawlram ah ummi nih vawlei nunnak vawlei hi vawlei nunnak in a thi tak hna i a ni i a fapa kha Indianapolis ah ummi si i amah kha an an va tlawn. Zahan zan lei kha an kal i tu zan lei hrawng lawng an rak phan kho lai. Kuaisen nu le kan u dot dot ku pa ti bantuk khin Ilivan pa ti siruak ti anmah vial kha zahan zan lei khan va kal i riak in atu zan zan lei lawng an rak phan lai i an rak i pum kho lai lo tu chun hi. Mah caah cun an khualtlawnnak ca zong ah thlacam piak hna usih timi kha hoihlan cem ah vun chim ka duh. Cun nihin hi thawngthan ding vun tam pah caah khan duak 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 te kal ka vun i zuam lai i hmaisa cem ah hika i pangpar nan theih bantukin Michigan cu meithla cu tulip pangpar par can si. Zapi zong nih nan vun hmu lai i mah tulip pangpar hi Cungchawn nu nih biakinn ah kan hlutmi si. Kan lawm tuk hringhran timi kha hika hmun in vun langhter ka duh. Pangpar hlut ti bantuk si zong ah zunput tissue paper ti bantuk maw biakinn ca herhhai tete zong kha tangka phaisa in siseh thilri in siseh hlut i duhmi paoh nih zeitik caan paoh hlut khawh si timi te zong kha nan lung ah vun kan chiah piak u. Cun Nai i kan hnu a luan ciami zarh hnih ah khan kan, kan Khrihfa upa Lily pa le pastor le keimah kha Washington DC ah CBC USABT meeting kan va kai i mah kong kha zei ngaingai zong mipi sinah thawngthanhnak kan tuah kho rih lo i va ceihmi le va chimmi cu tampi ko na tein zapi nih theih awk tlak tiah kan ruahmi thil pahnih te cu ummi mah te cu bulletin zong kan tial kho lo ka tein vun chim ka duh. CBC USA ah hin Khrihfabu kip nih hin kum khat ah kan thawhlawm i 5% zakhat ah fang nga mu khi khi bul a si. Khi kan pek i mah kan pekmi khin CBC USA Khrihfabu rianṭuannak ah hmaan a si. Cun mission mah 5% kan pekmi chungah khin 2% khi mission department ah kal mission rianṭuannak ah hmaan a si. A tangmi 3% khi lakha le zung rianṭuannak le zei dangdang CBC USA rianṭuannak ah hmaan a si. Cun ram caah khan hlan lio i CDF supporting tiah 10% kan rak thawhmi kha kan hnu kum khan 5% ah rak ṭhumh a si i cu kum khat kan thawhlawm in 5% kan rak thawh tawn. Le atutan BT meeting ah khan thlen a si i 3% in thawh a si cang lai. Atu kum 2026 in cun ramca thawhmi kha 3% ah ṭhumh a si. Cun Indianapolis ah innhmun eka 105 an cawk i mah innhmun cawknak tu kha million pahnih in cawk a si i innhmun kha kum nga chungah leiba cham dih ding ti khan BT nih biachahnak a tuah i innhmun leiba chamnak tu ah khan kum khat ah 0.5% cio in Khrihfabu pakhat i thawh si lai ti si i atu i CBC USA 5% kan pek ding tu kha hi hnu kum nga chung khi 5.5% kan pek lai i kum nga a dih tu khin cun 5 ah kir ṭhan te lai. Mah khakha Khrihfabu lei in mipi zong na theih ṭha te kan ruah kan vun in than hna. Cun Indianapolis tuah cuahmah mi Chin College timi khi mah Chin College caah khin kum khat chungah kan thawhlawm i 1% khi pek a si ve. Mah caah cun atu ri in hmailei ah khin kum khat chungah Khrihfabu pakhat nih CBC USA ah kan thawh ding hi 9.5% a si lai. 5% 5.5 kha Khrihfabu nih thawhmi tari kha ram ca si lai i 1% kha the Chin College ca si lai. Mah kha upa nih kan tuak ta nih tu budget an suaimi zong langpa tawn ko le ti mah kha kan hei kuat tawnmi hna kha si timi kha member sinah thawngthanh ka vun duhmi um. Cun luan ciami kan cawlcanghnak he pehtlai in nizan tlamtling tein men ministry hruainak in pa workshop kan tuah kho i kan pastor le pahnih nih ka hin zinglei na zi pahra in zanlei pathum tiang cawnpiaknak an kan ngeih. Minung kha 30 dengmang kan kai kho, kan ṭhenhnem ngai ko, kan i lawm ngai te. Kan pastor, chat pastor nih innchungkhur khar ah pa le zeitluk in kan biapit timi thuk ngai in a kan cawnpiak. Cun saya sang nih kan fale zeitin kan i pehtlai lai, kan fale kum hra tang ngakchia an lungput, kum 15 hrawng an lungput zei dah law, kum 15 cung an lungput zei dah law, zeitin nu nu pa nih kan pehtlai kan hawikomh hna lai timi zong thei ṭha tampi an kan chim i pa lawng hmanh si loin nu hmanh kha rak kai ve law ṭha tung hnga kan ti nain zei ti awk ṭha lo, pa lawng hin kan rak ti cang i pa tu nih innchung ah kan nupi le maw keimah kan in chimh ve te hna lai i mat tu cun kan i zuam te lai. A kai khomi nan zapi cung kan i lawm, main ministry cung zong kan i lawm, cawnpiaktu kan pastor pahnih cung kan i lawm timi kha hika hmun in vun langhter ṭhan ka duh. Hmai zarh khi atu ra dingmi zarhteni khi kan mino pawl kha Camp Victoria hika i camp siangbawi nute camp kha an va tlawng lai i a lang in an kal lai. Zapi Viber zong an rak thanh bantuk khan pumpak in ṭukṭak hlut a duhmi phorh an timmi khi eidin ṭukṭak tete pawl tahchunhnak chiti facang ṭukṭak tete mu ti belte cu an phur kho lai lo. Hi khi bantuk pawl kha pumpak in hlut a duhmi an um si ahcun anmah nih khan an ken te lai i a si khawh ahcun mino chairman khi hmaizarh cacawn ninga ni hika hin zanlei pakhat in panga tiang hrawng biakinn ah can lak aa zuam te lai i maka khan hlut ding pawl kha biakinn ah rak put khawh a si. A duhmi nih a hlu khomi nih cun a karlak te zongah an um sual si le ama zong kha fung pehtlai in ama sin zong a pek khawh si timi kha theihter kan in duh hna. Maka kha khem i ummi pawl laksawng din ei le ṭukṭak laksawng phurh ding ca khan a si. Cun anmah khat hmai zarh zarhteni ka zingka tuan tein an kal lai i zan tlaipi tu ah khan an rak tlung ṭhan te lai. A riak cun an riak kho lai lo, a lang in an kal te lai. Cun hmai zarh zarhpini zingka khi kum khat voi khat tuah ding kan timhmi Khrihfa upa nih innkip thlacamnak kha hmai zarh zarhpini zingka a si te lai i a caan hi zinglei pakua hrawng in si te lai. Detail deuh in Viber kan in thanh ṭhan te hna lai i khakha Khrihfa upa lawng si loin Khrihfabu chung kan nu le kan pa le le cun EC upa hrimhrim khi cu a si khawh ahcun tlamtling tein na kan telpi nak lai zong kha kan in sawm hna i zinglei na zi pakua ah biakinn ah kan i tong lai i mah cun inn kan i phaw lai i inn kip ah thlacam kan ra te lai. Tahchunhnak ah um lo ding hna nan um sual si ahcun than kan thanh chung te u law mah kha hmai zar zingka khi pum hlan ah inn kip pal kho kan rak zuam lai timi kha hika hmun hin theihter ka vun in duh hna. Cun hmai zarh siloin a vun changtu zarh khi si cang. Atu April ni 30 khin a voikhatnak revival program cu thok ding in tim a si cang i cawn ni zan in voidang bantukin cawn ni zan in kan thok lai. Cawn ning ni chun ni tlak cawnnak le zarhteni chun ni tlak cawnnak a si lai i a si khawh chungin hi bantuk cu Khrihfabu nih a biapi tuk tiah kan ruahmi a si i hopo zong nih biapi tuk tiah kan ruahmi si caah khan vacation te zong rak lak cia te u law first shift cu lak hmanh hau hnga lo cawn ni li ni cu mu zan lawng aa thok ca lai caah khan first shift caah cun ning ni lawng khi va si te ko hnga le siangbawi nu kha amah zong ṭha tein timlamnak ngei atu ning sia cun an pa he rat dawh an si kan sinah zarten cawn ni li ni in zarhpi zan tiang an cam te lai. Kha program ca zong ah khan kan innchung cio le kan pumpak cio zong thla rak cam u sih. Anmah an ca siseh kanmah kan ca siseh zeihmanh dawn khan tum lo tein le sullam ngei tein le hmual ngei tein caan kan hman khawh nakhnga thla kan cam cio lai. Cun pumpak lei pumpak hrimhrim zong in timhtuahnak rak ngei ding kha kan sawm fawn hna. Hmaizarh pum dih a hnu le hmai kal thluahmah ko lai le mu. Hmaizarh pum dih ah khin kan nu le nika hin zanlei ah meh hang ṭukṭak sepher kio ti bantuk khi fan kawlnak ah an rak zuar te lai i cash kha fanghra fangkul ti bantuk rak ken cio te u law pum dih cangka ka hin an kan phawt te lai. Kha kha anmah fan kawlnak ca pinah khan inn ah kan ka thawt lo tikah ei ding thaw ngai in kan chuan piak lai i mah kha mah hmaizarh pum di ah ka hin KSF in thaw cio ding zong kha ka vun chim du ka vun chim du fawn. Cun atu zan lei pum di cangka hin Viber group ah kan than ko na tein remind tuahnak ah Khrihfa upa vialte le hika tuah dingmi CBC USA Youth Ministry Student Retreat tuahnak ca i committee tlangtlatu committee sermi pawl kha inn tang ah meeting room ah khan meeting kan ngei hna lai. Mah caah cun pum dih cangka kha inn tang ṭum ding in sawm kan duh fawn hna. A dang hi um ti rua lo. Cun mithar zong hoileng zong kan ngei rua lo tin ka ruah i ka philmi um sual el maw? Um rua lo. Si ahcun mah vial cu keimah ka vun than khawh tawk hei si selaw kan philmi um sual si ahcun kan vun than ṭhan te lai tu cu worship in hla in Pathian thangṭhat dingah music tumtu ding le hla satu ding kutbeng bun sawm hna usih. Kan dam ṭhan hna ma? Si Bawipa ṭha, Bawipa thawngin damnak kan hmuh lawng si loin a biakinn thiang ah amah thangṭhat kho ding in lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Si ahcun a dir khomi paoh Bawipa thangṭhat ṭi ding in kan dir hna lai. Nifatin te kan nunnak ah hin Bawipa kan caah hin a ṭha bik in lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian a si caah a ka hruai timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak inn ah khan ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulhnak ka lung a si. A caan a si vanang lakah a caan a lunglawmhnak lakah ti daihnak le ti lengnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulhnak ka lung a si. Bawipa na kut kei ka duh ko, zeitik hmanh ah al ka duh lo, khua zeihmanh ah na ka hruai cang. Na nang tein ka um zungzal, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek sulnak ka lung a si. Vawlei riantuan a dih tikah na lianngan in ka tei tikah Jordan ah kan ti caah Thihnak ti le ka thi lai lo. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek sulnak ka lung a si. Cun a pahnihnak ah min sung timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Jesuh min ka va lam lai u, Ngeichia mi lungre thei hlah. Nangmah na damnak kan pek lai. Na. takmi vancung le vawlei lawmhnak pawl sungmi dawtnak min vancung le vawlei lawmhnak Thinphannak vialte an phen cang. Jesuh min i ken zungzal. Tukforhnak nih an tei tikah amah min kan thlacam tuah. Maw sungpi dawtnak min vancung le vawlei lawmhnak maw sungpi dawtnak min vancung le vawlei lawmhnak. Maw Jesuh a min sung bik kha kan thlarau lawmhter cang. A kut in a kan bawmh tikah amah kha kan tuah lai. Maw sung bik dawtnak nih vancung le vawlei lawmhnak maw sung bik dawtnak nih vancung le vawlei lawmhnak. Bawi Jesuh min kan theih tikah amah hmaiah kan kun lai. Vancung khua kan tlun tikah Bawi a si kan ti lai. Maw sung bik dawtnak min vancung le vawlei lawmhnak maw sung bik dawtnak min vancung le vawlei lawmhnak. Cun a donghnak ah Jesuh min ah timi hla in Bawipa dawtnak ruat bu tein Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Damnak ah na kan tuarnak chungin damnak a kan pek kan Pathian nih kan mi damnak ah na sifahnak chungin lawmnun a kan pek kan Pathian nih. Ṭhawnnak a um Jesuh na min ah teinak a um Jesuh min ah Rulhreu an zam i khuavang zong nih an ṭih. Mual nei a thiang na min kan chim ah Mizaw kan hmu, retheihnak kan hmu, Jesuh na min in kan hal tikah. Na thiang na min kan chim ah. Mizaw damnak kan hmu, rethei dinnak kan hmu. Jesuh na min in kan hau te kha. Lungre an zami, khuavang zong nih an ti. Mual a thiang na min kan chim ah. Mizaw damnak kan hmu, rethei dinnak kan hmu. Jesuh na min in kan hau te kha. Jesuh na min in kan hau te kha. Jesuh na min in kan hau te kha. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawleicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko seh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Caan a um ko timi te sala. Pin le computer ah kan chia lai please. Lungtling tein na khong cang mu. Asi le na thlarau caah zungzal nunnak na khong cang maw? Vancung hnangamnak na ngei maw? Vawlei chaw in cawk khawh lomi Vawlei hi an ning in co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeitel a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Chaw le va tampi cu na kawl. Siseh na fanu na thlau maw? Sui le ngun tampi cu na kawl. Siseh na fapa na thlau maw? Vawlei chawva sui ngun si lo. Fanu fapa kawl cang u sih. Vawlei hi an ning in co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Inn le lo ṭha tampi na kawl. Siseh na nupi na thlau maw? Thil puan ṭha tampi in na khat. Siseh na pasal na thlau maw? Vawlei chawva duh a tling ko. Siseh na Pathian na thlau maw? Vawlei hi a ning in co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Vawlei hi a ning in co law, na nunnak na sung ṭung ahcun zeital a ṭhahnem hnga maw? Vancung ro sung bik na ngei cang maw? Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Atu ah kawl law nang caah caan a um ko. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, vel ngeitu kan biakmi kan Pathian, hmasabik ah na min rak ṭham ko seh. Bawipa, tuzingka caan zong hika hmun le thiang ah Bawipa na kan phakter i cu lawng hmanh si loin Bawipa suingun chawva in Bawipa nangmah pe kho ṭhan ding in caan ṭha na kan serpiak ṭhan caan na min rak ṭham ko seh. Kan thawhlawm siseh, Bawipa cheuhra cheukhat siseh, Bawipa lawmhman in siseh, a dangdang in a pemi vialte an cungah na thluachuahnak tlung ko seh tiah Bawipa zaangfah nawlnak in thidang nih a tei lomi na fai sum in pakhat lo chan thla cam biakmi Pathian. Chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Biakinn ah caan ka hman lonak sau pah le tha zong thir pah minung lei cun natein Pathian sunparnak ca caan hin tete hin nan van ka thiah pah lengmang na tiin a karlak ah hin caan nan ka thiah pah hin Satan tukforhnak ka ti la maw zei tete dak he a chuak peng zahan zong kha caan nan ka thiah ka darling he tu he ha fak le tu zing zong ai pum kho lo mah sin zong thlacamnak tete vang kan telpi vio ti kha van chim ka duh le Tuzing ah ka ca nei dawh khun ko timi Bawipa thangṭhatnak in thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Bawipa na mui hmuh ka duh ko. Galilee ah hung ka hruai law, na mui duh in hmu ning law, sual retheimi ka dam hnga ka Bawipa. Lai dawh khun ko vailam cungin an sual ngaithiam hna na ti kha in hlawling ko hna sehlaw ka caah cun nai dawh khun ka Bawipa. Galilee phung na chim lio ah rawlṭammi ca rawl na karhter, karhter ṭhan ko thlarau rawl cu. Sual retheimi ka dam ma ka Bawipa. Nai dawh khun ko vailam cungin an sual ngaithiam hna na ti kha in hlawlen ko hmanh hna sehlaw ka caah cun nai dawh khun ka Bawipa. Lianngannak he Jerusalem na luh lio ah ai dawh an ti. Vailam cungin sual ngaihthiamnak thla na cam ah nai dawh khun ka Bawipa. Nai dawh khun ko vailam cungin an sual ngaithiam hna na ti kha in hlawlen ko hmanh hna sehlaw ka caah cun nai dawh khun ka Bawipa. Vailam cungin ngaihthiamnak bia hun chim ṭhan law kei mi sual ca thisen sung mi ka lawn sehlaw sual retheimi ka dam hnga ka Bawipa. Ai dawh khun ko vailam cungin an sual ngaithiam hna na ti kha in hlawlen ko. Bawi Jesuh nih Bawi Jesuh nih lungklan a herhnak kongah zeitindah a chim? Bawi Jesuh nih Pennak chungluh kongah zeitindah a kan cawnpiak? Jesuh nih hrinthannak kong cawnpiaknak cu zeitindah a nolh? Minung pakhat cu Khrih ah tlennak a ngeih tikah a nun cu zeitindah a si cang? Lenglei i hmuh khawhmi nunnak a man ngeihnak cu zeidah a si? Zei thawng in dah hrinthar kan si i cu a pichuak cu zeidah a si? Misual a lung aa thlengmi cu zei in dah khamh a si? Pathian fa a simi hrinthar nun cu zeitindah hmuh khawh a si? Thlarau in hrinmi fale nih zei thluachuah dah an co lai? Jesuh a zummi hna nih an zulhmi lam cu zeidah a si? Ka lung kan tun lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah ka pa hmasa bik ah na cungah kan i lawm i na min thiang kan thangṭhat ṭhan. Ka pa zarhkhat chung kan umkalnak ah nangmah lam na kan hruai i ka pa na tlang thiang zong phanh khawhnak caan ṭha nunnak damnak na kan zuah i vawlei harsatnak vialte na kan tlaihpiak caah ka pa na cungah kaa lawm i na min thiang kan thangṭhat. Ka pa kan Khrihfabu caah kei misual nu na hmaika ah tling lomi nih thlacam dingin ka rak ra ṭhan. Ka Pa, ka Pathian, kan Khrihfabu cu hlan zongah nangmah nih na kan zohkhan na kan umpi i nangmah umpinak thawng ni ni tiang lam na kan hruaimi cungah ka Pa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa na sinah lawmhnak bik ka chim. Kan pastor le pahnih hna zong Bawipa nifa na rian an ṭuannak ah nangmah nih Thiang Thlarau in na umpi zungzal hna bantuk in ka Pa hmailei caan zongah nangmah na umpi zungzal hna law kan Khrihfa. Khrihfabu caah ka pa thlarau thazaang dermi hna, ka pa thlarau tirawl a kan pe khotu an si i sualnak sal a tangmi hna ka pa na fapa le pahnih hmangin ka pa ka Pathian nangmah lei ah thazaang thar a la khomi kan si khawh nakhnga na fale ka pa kan pastor le pahnih hna zong an rianṭuannak ah Thiang Thlarau nangmah nih umpi zungzal ṭhan ko hna ti na sinah thla ka rak cam ṭhan. Ka pa cu lawng hmanh si ṭhan rih loin ka pa kan mino si hna seh, kan nubu si hna seh, ka pa department phun zakip vialte hna, ka pa an rianṭuannak ah nangmah nih umpi lam hruai zungzal hna law, na rian an ṭuannak ah hin ka pa kanmah le kan ti khawh tawk te tiin ka pa an sining dihlak in ka pa nangmah hmai a zoh zungzal i an ti khawh tawk te hi ka pa nangmah sunparnak caah tiin ka pa a ṭuan kho zungzal mi siter ṭhan ko hna ti an ca hrangah thla ka rak cam. An thazaang dar caan zongah Bawipa nangmah an zoh zungzal mi ka pa si zungzal ko hna seh. Thiang Thlarau in nangmah nih an thinlung cio ah ka pa rian ṭuan ṭhan ko ti na sinah thla ka cam. Ka pa Sunday school siasiama te caah thla ka rak cam ṭhan. Ka pa nangmah nih ka pa lam na hruai zungzal hna i tuchun ni tiang kan fale an kan zohkhanh piaknak hna cungah ka pa na cungah ka lawm i min thiang kan thangṭhat. Nangmah nih kan fale an chim an cawnpiak hna tikah ka pa Thiang Thlarau in na bia in ka pa theihfian khawhnak pe ṭhan hna law hi kan fale tete hi zumhnak in a pialpitu an sinak hnga lo ka pa nangmah lei ah kar a hlanpi khotu an si khawh nakhnga ka pa pakhat cio an thinlung chung zongah ka pa Thiang Thlarau in lamhruai ṭhan ko hna. Lungsau thimfualnak fimnak zong pe ṭhan ko hna na sinah thla ka rak campiak ṭhan hna. Kan fale hna zong ka pa nifa siang kainak cio ah nangmah nih na umpi lam na hruai hna i tuchun ni tiang ka pa na umpi hna caah na cungah kan i lawm. Ka pa nifa siang kainak ah hin nangmah dawtnak thei lo le ka pa nangmah duh lonak lam ah an pial sualnak hnga lo pakhat cio nunnak ah lamhruai ṭhan hna law ka pa hika hmun cu sualnak na khatnak hmun a si ka pa. Sianginn zong hi ka pa ka Pathian himnak a si lo caah ka pa thil ṭhalo an tuah sualnak hnga lo an ke nih lam ṭhalo a zawh sualnak hnga lo an hmurka nih ka pa bia ṭhalo a chim sualnak hnga lo ka pa an hawile caah ka pa ka Pathian zohchunh awk tlak in an nun khawh nakhnga ka pa an thinlung chungah ka pa rian ṭuan ṭhan ko hna. Nu le pa nih ka pa an kalnak kan hmu kho hna lo. Nangmah nih naih cang hnu ahcun ka pa khuazei hmun an kalnak hmun ah siseh, zei thil an tuahnak hmun ah siseh ka pa ka Pathian nangmah nih naih cang hnu ahcun ka pa phan ding a um ti lo. Cucaah kan fale dihlak nih hin nangmah an neimi ka pa an si khawh nakhnga lam ding lam ṭha hmuhsak ṭhan ko hna law ka pa sualnak phun zakip chung khamh ṭhan ko hna. Na sunparnak a langhter khotu an si khawh nakhnga ka pa kan fale caah thla ka cam. Fimthiamnak zong nangmah nih pe ṭhan ko hna ti na sinah thla kan cam. Na dawtnak thai lo i ka pa nun ding hi ka pa ka Pathian ruah tikah ka pa ka Pathian kho hrim lo ka pa. I fale tete ka pa ka Pathian zei hngal lo tete sualnak lam an pil sualnak hnga lo. Ka pa nangmah nih zuldawi ṭhan ko hna na sinah thla ka campiak ṭhan hna. Nu le pa zong ka pa fale caah fale lawng ka ṭha hna seh ti a duhmi nu le pa si loin ka pa kan fale ca zei bantuk ṭuanvo dah kan nei, zeitindah kan nun awk a si tiin cawnpiak zathiamnak le ṭhithruai zathiamnak kan pe ṭhan law nangmah duhning tein ka pa a ṭhangter khotu hna le na bia in na dawtnak chungah lupi khotu hna nu le pa hrimhrim kan siter ṭhan ko tiah nu le pa zong ka pa na sinah zaangfah ka rak in nawl ṭhan ko. Ka pa ka Pathian cu lawng hmanh si ṭhan rih lo kan Khrihfabu nih ka pa Kawlram ah mission kan thlahmi si India ram ah ca hrangah thla ka rak cam. Ka pa ka Pathian na dawtnak a thei lomi hna nih na bia an chimnak thawngin ka pa Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Pathian si tiah an cohlang i an zumh i ka pa cutin cun ka pa na dawtnak an theih khawhnak hnga chimphuan khawhnak pe ṭhan hna law na bia an chimphuan tik zongah ka pa pawngkam ral vialte chungin ka pa nangmah nih harnak phun zakip chungin khamh ṭhan hna law ka pa hi Khrihfabu hi thlarau tlau tampi a tlai khomi siter ṭhan ko tin zongah na sinah thla kan rak cam. A nungmi ka Pathian Bawipa cu lawng hmanh si ṭhan rih loin kan Kawlram caah thla ka rak cam ṭhan. Ka pa nangmah nih cun zeizong vialte hi na theih dihmi a si ko. Ka pa ka Pathian kan tonmi thil vialte zong na theih dih ko. Ka Pa, ka Pathian nangmah nih caan rau lo te ah hi harnak chung zong in hin ka Pa luatnak rak kan pe cang ṭhan law kan tonmi thil nih hin ka Pa nangmah hmai ah kan hmuhtertu si ṭhan seh law ka Pa zeidah tuah hna seh ti na kan duh timi hi pakhat cio nih ka Pa kan hngalhter ṭhan ko. Na hmai ah kawlmi kan siter ṭhan law kan sualnak tu kan ngaithiam law ka Pa kan ram damter ṭhan ko na sinah Zaangfah kan nawl ṭhan ko. Ka Pa, ka Pathian, nifa kan nunnak ah hin ka Pa kan tonmi thil nih hin nangmah hmai ah kan hmuhtertu an si ding ahcun zeizong vialte hi ka Pa an ṭha dih ko. Cucaah cun ka Pa, ka Pathian, na fale hna nih lungsau thimfual tein na dawtnak a hngak khomi zong kan siter ṭhan ko ti na sinah thla ka cam. Pa tuchun ni ah ka pa na sinah thla ka rak cammi vialte hi ka pa ka chim sualmi ka rel sualmi an sin ka ngaithiam ṭhan law ka pa nangmah nih a ṭha na ti si ahcun thluachuah rak ka pek piak ṭhan ko. Khrih min thla ka cam ka biakmi ka Pathian aw. Vancung lam cu zoh in nitin kan nun a herh sualnak vialte hnulei chih cang tuah kan pum duh sualnak vialte hnulei ah mertak cang tuah vancung lam lei zoh in kal cang tuah na zulmi lam na fiang cang maw nunnak lam maw thihnak lam dah si atu ruat cang kan cang zungzal nunnak lam kawl ve cang tuah. Vancung lam cu zoh in nitin kan ṭuan a herh. Ṭhatlonak vialte cu philh dih cang. Kan minung duhnak vialte hrial khawh le tei khawh a herh. Vancung lam lei zoh in kal cang tuah. Na zulhmi lam na fiang cang maw? Nunnak lam maw thihnak lam dah si? Atu ruat cang, kan thlarau cang, zungzal nunnak lam kawl ve cang tuah. Vancung lam cu zoh in nitin kan kal a herh. Atu kan zulhmi lam kan fiang maw? Nunnak lam maw kan zulh cio? Thihnak lam le dah kan zulh? Kan zulhmi lam hi kan fiang cio maw? Na zulhmi lam na zulhmi lam na fiang cang maw? Nunnak lam maw thihnak lam dah si? Atu ruat cang, kan thlarau cang, zungzal nunnak lam kawl ve cang tuah. Tu caan tiang lam ah kan hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan a kan hmanpiaktu vialte nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Pahnih hlasa in siseh, pakhat hlasa in mino choir tiang caan a hmangtu vialte nan thiam tuk hringhran. Pray worship in siseh, lawmhnak chim cawk lo kan nei. I kei hi caan ka hman lai poah hin zarhkhat chung khi thla ka cam lengmang ve. Caan hmangtu hna zong nih an si khawh le an thiamnak dihlak le caan bau lo tein timi khi thla ka cam peng ve i chairman ka tlaih poah khin caan hmangtu vialte khi hohmanh bau lo te khin caan khin nan hmang kho peng. Cun caan hman nan hman zong khin nan thiam tuk hna. Khi keimah pumpak hrim hin ka rak i lawm tuk hringhran timi kha nan chim ka duh. Si le tu cu thawngṭha chimnak lei kan lut lai. Thawngṭha chim hlan te ah pakhat nan chim ta ka duhmi cu kan bulletin kha khi zarhchiar te khi a khat peng, a tam ngai peng. Khi tikah khin zaangfah tein bulletin rel kha daithlang bak hna hlah usih timi kha thawng kan thenh hna. Caan ai theih lomi zong khan nan um pah tawn ca khan khi a si khawh chung te khin khi mino pumh si lai, nubu pumh si lai, cu mission pumh si lai kha kha a um peng tikah khan caan te kha zohpiak kha daithlang hna hlah usih timi kha sawm kan duh hna. Ṭial ding khi ca a tam tuk na khan a si khawh chung ṭial lo awk a ṭhalo bakmi tu khi kan van ṭial i khate tu kha a zohpiak zia tu kha lungsau te khan nan ṭhut chung kan voi hnih tar hi cu rel kha a zuam cio hna timi kha sawm kan duh hna. Si le tu cu thawngṭha chimtu sa sang siseh a bawmtu Thiang Thlarau kan zate zapei beng bun sawm hna usih. Caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi Pathian a hmasa bik ah a min thianghlim thangṭhat si ko seh. Kaa lawm taktak, keimah zong nan hmaika ah van dir ṭhan kho dingin Pathian thawngṭha bia chim kho dingin ka van dir ṭhan caah Bawipa min ka van thangṭhat i cun worship committee zong caan a ka petu nan cungah kai lawm. Ekan a rak chuak khomi vialte, ka member vialte, cun live in a rak kan zohtu vialte zong Bawipa tu nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Lunglawmhnak a tawite van chim ve ta ning law, nizan zong kha men ministry hruainak in hika hmun lam ah hin kan biakinn ah cawnpiaknak a ṭha tein kan lim i ka pa Suipa nih a van chim, kan pu chairman a van chim cang bantukin khan tlamtling tein ka hin kan cawn cawnnak kan ngeih khawh lawng si loin a rak chuakmi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i Bawipa nih nan innchungkhar cio ah Bawipa nih damnak an pe ko hna seh. Cun pa le te Bawipa nih nan Khrih sorry innchungkhar ah Bawipa nih an hmang chin zungzal ko hna seh te kha kan thlacamnak zong si. Cun niza zong ka van chim cang i nolh ṭhan ka duhmi cu kan pa le te hi a saupi rak kan nunpi u. Mah cun Pathian nih kan kal kan thihnak le kan program cu Bawipa nih a theih dih a hngalh dih sihmanhsehlaw minung lei in hin ṭuanvo kan ngei ve i cucu kan pum i zohkhenh kha a hau ve. Cucaah cun pale vialte hna zong nizan ka chim bantukin a herhmi kan pum caah a herhmi exercise tuah he tibantuk stress tuk le lungretheih tuk in um loin a tlawmpal te van nih deuh zong kha te biakinn hmai nan van chuah i hmai chia te nan van rat khan cu damdam kan tlaih hna khan kan ngamh pa ve hna lo cu ka van nih pa zong kha van in zuam aw, lungthin nuam te zong um khawh i rak i zuam aw. Cun nan innchungkhar zong he caan tampi rak hmang aw. Makha hlethlaitu nih an chim bantukin nun khuasapi rak kan nunpi u law nan fale te ca hin thingtung bantukin rak kan dirpi u te zong kha nizan ka chimmi ka tawi te van nolh ṭhan ka duh. E a rak kaimi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun nubu vialte kha na kan theihthiam lai, nizan tu kha kan telpi hmanh hna lo. E kan lawm tuk hi bantuk nubu zong nih thlacamnak in na kan hruai tikah kan lawm tuk. A tampi kan nu le te zong aa tel kho rih lomi zong kha tel ding zong in kan sawm hna i hi bantuk Khrihfabu nih program kan ngeihmi tete kan i tel ah hin Khrihfabu a chawng i Khrihfabu a ṭhawn ahcun Pathian rian kan ṭuannak zong a kau deuh, Pathian rian zong kan ṭuan kho deuh te zong kha a thar in thazaang pek kan duh hna i Khrihfabu lei kan i pumpek deuhdeuh ah hin zeidah cang ti ahcun kanmah lei zong kha kan dam chin lengmang te zong kha nan theih ciami si ko na tein van nolh ṭhan ka van duh. E atu kan pu chairman nih a van thanh cang bantukin khan hmai zarh hi Camp Victoria khan a kal ding kan si. Kumpi kum khat chung keimah ka rat hlan hrimhrim zong an khan an rak suai ciami se kai lawm tuk. Hika zong ah hin a lang in kan kal hnik i thlacam piaknak kan herh. A ruang cu mawtaw a mawng ding kan si tikah. motor kan monghnak ah Bawipa nih a kan umpi. Khika hmun lam ah kan kal tik zongah Bawipa nih a sunparnak a kan hmannak ca kha thlacam na kan bawmh lai ti zong kha a thar in van chim ṭhan ka duh i mah cun Camp Victoria kan van kal tik zongah khan zei kan ti lai, anmah caah thazaang a pe kho dingmi tiang dirhmun kan si khawh ve nakhnga ca tiang kha thlacam in nakin siseh, a tungai thawng an van thanh bantukin a siaherhmi tete nih facang maw chiti maw a phunphun in thawh khawh a rak si ti zong kha ka hin keimah hrimhrim zong nih van sawm ṭhan hna ka van duh. Cun Friday zong kha ka hin Sunday school caan an hmang i Sunday school sia siamah cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. I nu le pa hna zong tampi Sunday school zong kha thazaang van chuah hrim ko u. Cun sia siamah zong kha zei kan ti lai, thlacamnak in siseh, bia le hla in siseh, thazaang van pe cio u law. Cun a si khawh ahcun Friday an i ton fatin te khi a budget cu an ngei ko na te chungkhat zong nih a si khawh ahcun dang hna u law te kan duh piak hna. Cucun nanmah caah thluachuah a si lai, nanmah caah a sunglawimi thluachuah a si hrimhrim lai te zong kha nan theih ciami cungah khan van nolh ṭhan ka van duh. Cu vial cu lawmhnak bia ka van chim khawh siseh law, atu zanlei ah Pathian bia i ruah ṭi hna usih ti ka van duhmi cu Luka dal 18nak cang 9 in cang 14nak kar a van si lai i atu ni cu generation gap kong kha ka van chim rih lai lo i Bawipa nih a rem ti tikah ka van chim ṭhan te lai i cu ka van rel hlan ah Luka dal 18 cang cang 9 nak 14 ka ka van rel hlan ah thawngṭha bia chim dan te khi sianginn ah kan cawnmi te hrawmh kan duh ve mi hna um cu zei si tiah cun number one cu Mirang holh topical preaching an ti i topical preaching tu zei si tiah cun topic asilole Bible ca pakhat kha i lak in Bible ca chung kha hrilhfiah lem loin anmah duhmi kha an chim i cu Bible ca a hram cu an i bun i an duhmi an van chimmi kha topical preaching timi kha si. Number pahnihnak cu expository preaching ti si. Expository preaching he kei zong hman khawh kai zuam i cun Sia Paul zong nih a hmanmi si ti ka zumh. Expository preaching timi cu zei si ti cun Bible ca hi a hnu a hmai nih zeidah a chim, Catialtu nih zeidah aa tinhmi si i atu kan chan ah hin zeidah a kan cawnpiaktu i pumpak nih zeidah kan lak khawh lai timi hi expository preaching timi si. Cun a pathumnak ah word preaching timi si i word preaching cu biafang pakhat Hebrew nih zeidah a ti, Greek nih zeidah a ti timi kha si i mah biafang pakhat i char in khan chimmi khi a um me ma cu kan pa le tampi scholar kan ti lai ta te PhD doctor a dihmi hna nih an hman tawnmi thawngtha bia chimnak kha si tein van chim kan duh hna ma kha cu kan theih kan hngalhnak a kau deuhnak ca ding ka van chimmi si i atu in siseh hmailei zong ah hin thawngtha bia ka chim tikah expository preaching he kei zong ka duh deuhmi si i Bible ca hrilhfiah a cung a tang in zeinih dah a kan chim duh, kanmah ruahnak salon Pathian bia nih hin zeidah a kan duh piakmi a si ti tu hi ka thlacamnak le ka kan i tinhmi cu a si te kha van nolh ṭhan ka duh. Cucaah cun thawngṭha bia kan chim lai ah hin thla kan camnak cu a si, Bible ca kan rel, cun commentary timi a lenglei source zong kha kan rel chihnak kha zei ruangah te cun kanmah kan ruahnak pakhat aa tel sual lai tikha kan phang tuk tikah Pathian bia nih zeidah a kan duh piak timi tu kha kan rak zei kan ti lai, pastor a tam deuh nih cun kan hmanmi si ti zong kha a tawifiannak tein thawngṭha bia chim dan te zong kha ka hin nan theih ciami a si cun a ṭha nan theih rih lomi um cun a ṭha chinchin te zong kha a tawifiannak te van chim ka duh i Luka dal 18 cang 9 in cang 14 kar khan na van hmuh dih ahcun kei nih awthang in ka van rel lai i nanmah nih nan lungchung tein nan rak rel cio nak lai kha kan sawm hna. E Luka a cungah a tlang vun tar ka duhmi cu mi hi zeidah si lai te cun Khrihfa kan lungput a si lai i ka hin Bible ca nih Cathiang nih a kan tlang tar piakmi cu Farasi mi le ngunkhuai khawltu bianabia tak a si. Siseh law ka van rel lai. Anmah kha kan ṭha tiah aa ruat i midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai kholtu a si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam. Maw Pathian kei cu midang bantuk nak midang bantuk ha a kau mi lih a chimmi nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo. Cucaah nangmah cu kan lawmh. Cu khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si lo, cucaah kan lawmh fawn. Zarhkhat chungah voi hnih lengmang rawl ka ulh i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi ah khin a dir i van lei hmanh khi zoh ngam loin a tang ah cun a tang ah cun i maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Farasi mi pa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in aa tinhmi cu a si. Zeicahtiah amah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Jesuh Khrih nih hin van in vawlei a van rat tikah a sermi minung hna sinah khua a van sak tikah hin a sermi minung hna nih hin sualnak ruangah Jesuh Khrih biachim kha an fiang kho lo. Cucaah a bianabia kha Bawipa nih Jesuh Khrih nih hin a chimh tawn hna. Hika Luke a ngan 18 zong ah hin dal 18 zong ah a van langhtermi cu zei a si tiah cun Jesuh Khrih kha misual hna sinah a tlong leng ṭi lamang tiin Farasi mi nih an puh. Cutikah Farasi mi nih zei ruangah dah Jesuh Khrih cu a thianghlimmi, a ṭha tukmi a si ko nain zei ruangah dah misual mi hna sinah hin a tlon leng lengmang hnga? Zei ruangah dah miṭhalo mi hna sinah hin mi nih zei an rel lomi hna sinah hin a tlon lengmang a tlon lengmang hnga tiin Farasi mi nih khan biahalnak kha an i tuah. Zei ruangah ti cun Farasi mi cu mi sawsawh kha an rak si ve lo. Anmah chan ah si ahcun cawnnak lei ah a rak sangmi, mi nih upat rak ṭihzahmi hmunhma a ra ngeimi kha an rak si. Sihmanhsehlaw Farasi mi an i palhmi cu zeidah a si ti ahcun bylaw kha an i tlaih riangmang i anmah dinfelnak ah khan an i ruah i mi zeirel lonak, mi fuatnak, mi kha zei kan ti lai, a niam te hmuhnak thinlung kha an ra ngei i cu thinlung cu ruamkainak le phorhlawtnak in an rak hman timi kha ka hin Luka nih a ṭial duhnak cu a si. Luka hi kan theih bantukin ahodah si tiah cun Paul hnuzultu a si i Paul he khua a rak tlawng ṭimi an si. Paul he khua a tlawng ṭimi an si tikah Paul caṭialtu commentary nih an ṭialmi cu Luka hi doctor a si ṭheo lai tiin an zumh. Doctor a si i cu doctor pa Luke nih cun ca a ṭial tikah hin amah min a langhter bal lo a ti. Cucaah cun doctor pakhat a simi nih hin zei ruangah dah ca a ṭial tik amah min a langhter bal lo ti ahcun aa toidornak kha a van langhter duhnak a si. Cun Paul he khua a tlawngṭimi cu lawng cu si lo Pathian Jesuh Khrih kha a thei a hngalmi a rak si i mithmuh bakin a rak a rak tongtu kha a si ve. Kan Bible ca chungah hin Matthai, Marka, Luke, John hi mithmuh in Jesuh Khrih a rak tongtu an si. Cu nih a langhtermi cu zeidah si tiah cun Mirang holh in cun eyewitnesses ti si i Jesuh Khrih hi a ra um hrimhrim ko ti khi a langhter duhnak cu a si. A bianabia ah George Washington hi American ah first president a pakhatnak siangpahrang a rak si i president sorry president a rak si i George Washington cu a um taktak ko ti kan rak theih khawhnak cu catialtu nih an rak tial caah a si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih hi a mipum in kum thong hnih dan ah khan a ra um ve ko timi kan theihnak cu Matthai, Marka, Luke nih khin an ca ṭialnak ah khin a si ti kha a tawifiannak in van chim ka duh. Cu Luke nih cun ka hin Luke ah a ngan 18 dal 18 ah a ṭialmi hi hi Jesuh Khrih nih a bianabia a van chimmi kha a van ṭial i hika chan lio a tungai ka van chim bantuk cu si Farasi mi nih khan Jesuh Khrih kha tlaih duh le foih duh ah le sualnak kawl duh ah khan an rak ra. Cuka ah cun zeidah ahodah an um rih tiah cun Jesuh Khrih a hnuzultu kha an um ve. Cuka hmunhma ah cun Jesuh Khrih nih hi bia na bia hi bianabia illustration bianabia kha a van pekmi hna kha a si. Farasi mi an lungput kha i thei hna seh ti kha a duhmi cu a si. Cucaah Farasi mi cu kanmah hi midang nak midang vialte nakin kan sang deuh i midang vialte nak kan ṭha deuh tiin an ruah. Zei ruangah dah an ruah? An mawh ve lomi cu minung lei sinak in khan Pathian lungtawn an i zuam. Minung lei sinak nih hin zeitik hmanh ah Pathian a lung a tong kho lo. Zei ruangah ti cun sual in hrin kan si ca si ti kha an fiang ve lo. Cucu Bawipa nih i hmu hna seh, i thei hna seh ti kha a duh. Ten Commandment an te Mirang holh in cun nawlbia pahra hi anmah nih cu i ṭamh muainak ah an hman. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a duhpiakmi hna cu kanmah tein kan i khamh kho lo, khamhtu kan herh timi a hngal hna seh ti khi a duhpiakmi hna cu a si ti kha ka hin Luka dal 18 nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Farasi mi pa cu ka hin temple ah a va kal tikah thla a cam i a dir i thla a cam i thla a cammi tungai ka van rel bantuk cu si. Maw Pathian kei cu midang bantukin a ha a kaumi lih a chimmi nu le pa sualnak tuahmi ka si lo a ti. Cu nih a langhtermi cu zei a si ti ahcun amah a ṭhatnak a dinfelnak kha midang he khan ai tahchunh. Pathian he khan le Pathian bia he khan tahchunh si loin midang nakin ka ṭha deuh, midang nakin cu ka sual deuh tlung lo tiin ai tahchunmi pa kha a si i cu bantuk thinlung cu Bawipa nih a cohlang lo. Bawipa mithmai kanmah zong hi thazaang pek kan duhmi hna cu ka hin i cawn hna usih ti ka duhmi cu Bawipa biakinn kan rat tikah Bawipa lei kan rat tikah hin zei bantuk lungput in dah na rat? Keimah timi maw na rat? Phawthlaw ruamkainak in midang nakin ka fel deuh, ka fim deuh, cawnnak ka ngei deuh, midang nakin ka ṭuan deuh timi lungput in dah na rat? Asiloah ka hin ngunkhuai khawltu pa bantukin keimah cu misual tiin dah na rat ti hi atu ni caan ah question hal u ti kan duhpiakmi hna si. Bawipa nih hin keimah timi thinlung hi a cohlang lo. Zei ruangah Lucifer zong hi van in a tlak tiah cu keimah timi thinlung ruangah van ah aa tlum lo. Cucaah cun zei bantuk lungput in dah Pathian rian hi kan ṭuan? Zei bantuk lungput in dah Bawipa sinah thangṭhatnak in kan rat? Keimah timi lungput hi Bawipa nih a duhmi a si lo ti kha ka hin chim kan duh hna. Phawhlawt ruamkainak hi Bawipa nih a duhmi a si lo. Midang nakin ka fel deuh, ka ṭha deuh timi zong Bawipa nih a duhmi si lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu mi chambau ka si, misual ka si, Bawipa ka herh zungzal tiin midang sualnak si loin kanmah sualnak tu hi Bawipa nih i hmu hna seh tiah a kan duhpiakmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu bantuk aa tangdormi sinah cun cu bantuk mi chambau ka si tiin aa hmumi sinah cun Thiang Thlarau a um. Bawipa min thangṭhat ko seh. Keimah timi ah Thiang Thlarau zeitik hmanh ah rian a ṭuan bal lo. Zeitluk hmanh catang sang kan si ko hnga, zeitluk hmanh muidawh pumrua ṭha, mi nih upatmi, ṭihzahmi kan si ko hna sihmanhsehlaw kan lung chungah keimah ti a um ahcun Lucifer lungput a ngeimi kan si. Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Bawipa nih cun michambau, misual, midang sualnak na hmuh hlan ah hin nangmah sualnak ai hmu hmasa. Cun cun kan Khrihfabu zong a damter lai i kan community zong a damter lai. Zei ruangah dah mi kong hna hi kan ceih tuk te ahcun kanmah sualnak kan hmu lo cu. Midang sualnak lawng kan hmuh cu. Atu na chimmi nu, mi chimmi pa an sualmi nakin khin nangmah a chimtu mi kha na sual deuh te kha zeitik hmanh rai philh hlah. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi, Farasi hna a cawnpiak duh i kanmah zong a kan cawnpiak duhmi a si ṭheo lai ti hi ka zumhnak cu a si. Zei ruangah ti cun hika hin Farasi mi thlacam pa a thlacam hi van ruat hmanh u. Amah le mah aa forh, amah le mah kha thangṭhatnak aa pek lawng si loin amah te a um komi ngunkhuai khawltu pa bak ah a va sawh rih cu. Zeitluk in dah a sual. Cu bantuk lungput a ngeimi kan si sual maw ti hi bia a hal ṭhan hna usih. Thlacamnak hmun le hma kan rat tik zongah siseh, Pathian rian kan ṭuan tik zongah siseh, Bawipa thangṭhat kan rat hmunhma kan rat tik zongah hin midang sualnak ceih ah le midang sualnak hmuh ah si loin Bawipa keimah tu rak ka thian ko. Keimah ka nun hmang tu in hin na sunparnak langhter law keimah ka nun hmang tu in hin Bawipa an nunnak hi rem ko te tu hi kan saduhthah deuh ding si te kha a thar in thazaang pek kan duh hna. Matthai a ngan paruk ahcun zeidah kan hmu ti ahcun nan thinlung taktak in na kan bia lo a ti Bawipa Pathian nih. Nan ka in cun na kan biak na tein nan thinlung he cun kaa hlai tuk ee a ti. Zeidah a chim duh ti ahcun Farasi mi hi lenglei lawng in ṭhat an i tim i lenglei in an i zuam na tein an thinlung kha Jesuh in a rak hmuh ziar ai. Zei he aa lawh ti cun lenglei ah ti dinnak a thiang tukmi cup hrai a ṭha tukmi lenglei zeitluk hmanh ai dawh selaw a chungah thi le hai aan hi ahcun zeitik hmanh amah cu cu bantuk hrai in cun ti nan ding duh lai dah ka zum lo. Cu bantuk cu kannih minung zong hi kan ka in le kan lenglei in cun Bawipa kan thangṭhat, Bawipa kan biak kan ti natein kan chung he cun Bawipa he kan hlat tuk te kha a langhter duhmi a si. Atu ni caan ah bia a hal u ti kan duhmi cu na hmurka le na lei le dang maw na tuahsernak in maw Bawipa na biak a si lo ah na lungthin dihlak in na lungthin dihlak in dah na biak timi tu hi i hal hna usih. Kannih Laimi a tampi Laimi lawng si lo Khrihfa zumtu Christian aa timi nih hin an chimmi cu zeidah si ti ahcun Khrihfa nun ziaza hi a ngei in kan ngei lo ti si. A thiam in kan thiam ti si. A awcawi kan thiam. Sunday a chuak tikah zeidah kan tuah lai? A thlacam zia kan thiam. Sihmanhsehlaw ka dawtmi nu le pa hawi le kom hna Khrihfa nun hi a thiam in thiam ding si lo. A ngeih in ngeihmi phun a rak si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa na ngei maw? Bawipa he nan i pehtlaihnak a fek taktak maw? Bia hal hna usih. Lenglei nun hi maw a biapi deuh chunglei nun hi a hal taktak hna usih. Nangmah na si taktak nak cu zeidah a langh te ahcun ni i na khan nangmah te na um i khua na ruah caan ah khin nangmah taktak cu na si. A lenglei kan na hmuhmi hi a si lo. Ka chim duhmi zei si ti ahcun Bawipa mithmuh ah Bawipa theih hi a biapi deuh. Mipi minung nih cawihlanmi, minung nih cawisanmi, minung nih lawmhmi sinak in Bawipa nih cawisanmi, Bawipa nih lawmhmi hi a biapi deuh. Ti hi thazaang pek kan duh hna tuni caan ah. Bawipa kan lawmhter maw? Mipi lungton mah nai zuam selaw Bawipa lungton hi dah nai zuam. Bawipa lungton hi zuam hna usih. Cucu kan damnak a si. Bawipa he kan pehtlaihnak a ṭhat ahcun mipi he kan i pehtlaihnak hi a ṭha ve lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Bawipa biaknak hmun le hma, Bawipa rian kan ṭuan tikah, Bawipa ca kan nun kan ti tikah hin keimah ka fel, keimah ka ding ti si loin kei cu mi chambau misual ka si i Bawipa na hmai zeihmanh ka si lo, misual ka si tiin ngunkhuai khawltu pa bantuk lungput kan ngeih ahcun kan rianṭuannak zongah mi he kan i tlum lai. Kan ngan a dam. Khrihfabu hi hika Khrihfabu hrimhrim hi a dam deuh lai. Zei ruangah dah Mara holh cun toxic ti si i zei ruang dah kan nih Laimi Khrihfabu sa zongah Laimi community hi a toxic tuk te ahcun hlathlai pawl nih an chimnak in kan u le deuh le man tuk zei kan ti lai lungfim deuh kan pa le deuh nih an chimnak in cun kan pa le te chan nih a ṭha tein a kan cawnpiak ti lo tikah cawnsannak choice cawnnak lei kan niam deuh tikah hin cucaah cun kan community hi a toxic Mara holh cu toxic te se kan nih lai holh in cun zei kan ti lai a thurhnawm kan ti lai tete nga siselaw Nga siselaw a thurhnawmmi tiva um ahcun a thi lai. A thianghlimmi tiva um cu a nung lai ti bantuk a si. Thazaang pek kan duhmi hna cu a thianghlimmi tiva bantuk Khrihfabu le a thianghlimmi tiva bantuk community kan si khawhnak ahcun minung pakhat nih Pathian lei kar hlan ai tim tik le minung pakhat nih Bawipa lei mer ai tim tikah hin anih cu a si kho bal lai lo cu tin tin hna hlah seh. Thazaang rak pe u. Bawi a bia camping kan tuah hnga. Pathian dawtnak a thei lai i asiloah Bawipa rian ṭuan duhnak thinlung a ngei hnga. Cun nih cun Bawipa lei kar hlan duhnak thinlung a ngei i Bawipa lei ah kar ka hlang cang lai van ti tikah a hnu lei ton bia hna rak chim sual lai u cih. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi Khrihfabu si zongah community a kan a duhpiakmi cu thazaang pek hi a si. A tlu ṭhan te ko lai cu, a kan zoh tuah lai cu ti si loin zeitindah thla kan campiak lai, zeitindah hmailei kan sersiam lai timi kan lungput deuh ding a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Farasi mi le ngunkhuai khawltu pa tonbia ah hin kan hmuhmi cu a si. Bawipa nih hin toidor tein um hi a kan duhpiakmi a si. I phorhlawt ruamkai Bawipa nih a kan duhpiak lo. Kan i phorhlawt i kan ruamkai ahcun a kan tlakternak hi a sang a sangpi kan kai zongah a tlak tik a fak tuk timi zong hi thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu keimah ka fim, keimah ka thiam, keimah ka ṭhawng te nakin Bawipa na hmaika zeihmanh ka si lo, nangmah lo cun zeihmanh ka tuah kho lo tiin khuk i bil i Bawipa hmai tu a thlacammi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa hmai ah a khuk ai bil i Bawipa hmai ah ralṭha te a ummi cu ahohmanh a ṭih hna lo. Ralṭha tein minung ahohmanh ṭih a ngei lo. Zei ruangah te kan hmuh te cun Moses zong kha Bawipa nih a auh tikah Bawipa hmai ah a khuk aa bil i Bawipa michambau miholh aa ka si tiin Bawipa hmai ah a khuk aa bil tikah Faro hmai ah a ralṭha te dir ngam. Bawipa min thangṭhat siseh. Cucu kan pemh bak a hau. Bawipa hmai le Bawipa duhning kan nun i Bawipa hmai ah kan khuk kan i bil i Bawipa hmai ah kan tang kan i dawr ahcun ahohmanh ṭih ding kan ngei lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu lawng cu si lo, ka hin thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih hin kan sualnak vialte a kan ngaihthiam lawng si loin a kan cohlan. Sualnak man cu thihnak si a ti. The wages of sin is death. We are sinner. Misual kan si. Adam ruangah misual kan si. Sihmanhsehlaw hi ngunkhuai khawltu pa bantukin Bawipa na hmaika ka sual tiin lungput taktak in kan vat i Bawipa hmai ah kar kan hlan ahcun Bawipa nih a kan hlaw lai lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa cu kanmah ai ah hi vawlei ah a rak ra. Nangmah le keimah nih kan nun khawh lomi dingfel tein a kan nunpiak. Nangmah le keimah nih kan inn hnga dingmi Calvary tlangah ningzahnak mualphonak vialte amah nih a in dih. A thisen a luang. A dawtnak cu misual kan si rih ko lio ah khan kan ai ah a thi tiin Roman nih a kan cawnpiak. Culawng cu si hlah, nithum ni ah a tho ṭhan. Atu ni caan ah a thimi Jesuh Khrih kan bia lo, a nungmi Jesuh Khrih kan bia. Bawipa min thangṭhat ko seh. We don't worship a dead Jesus. We worship a living Christ. Our God is alive. Amen. Jesuh Khrih hi a nung, a thi lo. Hika biakinn ah hin a um ti lo. Biakinn nakin minung a tlanhmi, a khamhmi nangmah le keimah kan chungtu a nung cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun cun Bawipa dawtnak nih cun an cohlang cang, an ngaihthiam cang. Cucaah cun cu a kan cohlanmi, a kan ngaihthiammi minung hna nih zumhnak in kar kan hlan tikah hin keimah timi khi um hlah seh. Toidor tein hmailei ah fong hna usih. Nizan zong mino hna zong Bible study kan tuah khawh lo natein thazaang kan i pe hna i Mathai dal khatnak kha tlawmte ka van rel. Cuka Mathai dal khatnak ah kan hmuhmi hna cu Jesuh Khrih a hringsawtu chan 15 kha kan van hmuh hna. David chan in Abraham chan tiang kha kan hmuh hna i cuka chan 15 ah Jesuh Khrih a hringsawtu vialte min kan zoh tik hna hin mi chambau, mitling lo, misual lawngte an rak si. Cu nih cun a langhtermi cu zeidah si ti ahcun misual nangmah le keimah, mi chambau nangmah le keimah bantuk hi Bawipa nih amah sunparnak ca hman a kan duh. Bawipa min thangṭhat ko seh. A bianabia ah Tamar. Tamar cu ahodah si ti ahcun hlawhhlang nu kha a rak si. Rahab, Rahab cu ahodah si ti ahcun Jericho i Joshua nih hlathlaitu a rak kuat hna i minung pahnih a rak bawmtu hna hlawhhlang nu kha a rak si. Cu zong cu Jesuh Khrih a hringsortu nu ah aa rak tel ve. Ruth, Ruth cu ahodah si? Jew mi hmanh a rak si lo cu. Cu zong cu Jew mi a si lomi hmanh anmah chan lio ahcun Jew mi a si lomi cu naihniam tukmi an si. Gentile mi cu an naihniam tukmi hna kha a thiang lomi miphun ah ruahmi a rak si. Cu hna zong cu Bawipa nih a hringsortu a rak hman hna. Bathsheba zong aa tel. David lamang cu a sual tuk. Nan theih dih ciami tonbia kha si ko. Cu hna cu Bawipa nih a hmanmi hna cu an si. Cu nih cun a langhtermi cu zei dah si ti ahcun kanmah vialte kan sualnak hi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan khamh, a kan tlanh timi hi a biakam a tlinter tiin Luka nih a ṭial. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun na hnulei tonbia, na hnulei sualnak nih an tlai ti hlah seh. Na hnulei ṭhatlonak na tuahmi nih an tlai ti hlah seh, a hmailei ah a fong cang. Paul nih cun a hnulei kong ka ruat ti lo ee a ti. A hmailei ka zoh cang ee a ti. Cucaah cun na hnulei ṭhatlonak cu kal zongah remh khawh ti a si ti lai lo cu teh. Na remh duh zongah na kir kho ti lai lo sihmanhsehlaw Bawipa nih atu hi caan ṭha an pek. Bawipa kha zum na theih lo ahcun Bawipa atu zum cang. Hmailei tu ah fongh. Cun zumtu u le nau hna a thazang dermi nan si cun thazang thar ka i hlin ṭhan. Bawipa i bochan ṭhan a hmailei fongh. Satan hlennak hi zum ti hna hlah usih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Kuat hnihnak Korin dal nga 17 ahcun mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si i nunning thar ai thawk cang a ti. Mi zeihmanh ah hin aho paoh kan i tel. Sihmanhsehlaw mi zeihmanh ah hin keimah timi hi thinlung aa tel kho lo. Toidor tein mi zeihmanh ah hin aho paoh kan i tel dih kho. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih na zumh ahcun if you truly believe Jesus Christ, your old life will be dead and your new life will start. Nunning hlun kha a lo lai, nunning thar ai thok lai. Mithar na si cang. Cucaah cun na sualnak nih na nu na nunning hlun nih zeizong vialte na tonmi nih bia an na ceih kho ti lo. Jesuh Khrih fa na si cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hi ka chim tikah hin keimah le keimah hmanh hi kaa zum lo. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak cu hi tluk in a nganmi a si. Kanmah le kanmah hmanh nih a caancaan ah misual kan si caah kan ngaithiam kho lo cu. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak nih cu kan ngaihthiam cang a ti. Sihmanhsehlaw a kan ngaihthiamnak ah sual ṭhannak caah hman ding a kan duhpiak lo. A kan ngaihthiam cangmi tu kha mipa nih sorry Bawipa Jesuh Khrih nih hlawhhlang nu kha Farasi mi nih an rat pi tikah a sual hmasa mi nih rak chep aw tiah hohmanh an chep lo i Jesuh Khrih nih a zoh i khoika dah sual an phawtu cu an um a ti. Jesuh an um bak lo ee a ti. Keimah zong le sual kan phaw lo ee a ti. Atu ni caan ah Jesuh Khrih na zumh na cohlan i mithianghlim ah naa co ahcun Jesuh Khrih zong na sual an phaw ve ti lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Mah belte cu a van nolhmi cu va sual ṭhan ti hlah law a ti. Atu ni caan ah Jesuh Khrih a thei a hngalmi kan si ahcun Bawipa nih sual ṭhan ding ah kan duhpiak ti lo. Zu a dingmi na si le a hlan lio ah sualnak tampi na tuahmi vialte kha Bawipa nih hlonh dih in nunning thar amah ca nun nunning thianghlim te nun Bawipa caah karhlan cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Bawipa dawtnak cu a kan ngaihthiam cu belte cu sual ṭhan ti lo dingin Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah hi kan lungput hi zei bantuk lungput in dah Bawipa hi kan fuh? Zei bantuk lungput in dah nifatin te kan nun? Bawipa nih hin lenglei hi a kan zoh lo cu. Chunglei lungput in dah a zoh cu. Bawipa Jesuh Khrih nih David a thim tikah khan Samuel kha Jesse te inn ah va kal a ti, a va kalter. Jesse nih cun sorry Samuel nih cun prophet Samuel nih a zoh i amah upa bik hi cu a pumrua cha a mui ai dawh a ṭhawng amah hi si ṭheo lai ti Bawipa nih a si lo a ti a hniang pa kha si ṭheo lai ti a si lo a ti a Bawipa an um ti tlung lo tiin Jesse nih a ti. Ah mah cu Samuel zong a khuaruahhar tuk prophet Samuel zong kha. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a timi cu keimah cu lenglei a zohtu Pathian ka si lo a ti. Chunglei a zohtu Pathian ka si a ti. Van hal ri tuah a ti i Jesse nih cun ah tukhal pa te David natein anih tu hi cu ngakchia te a si i a tha der tukmi si caah amah hi cu a se bal lai ti ka zum lo a ti. Sihmanhsehlaw prophet Samuel nih va au ko a ti i Bawipa nih chiti a thuhmi cu David kha a si. Cu langhter ka duhmi cu zei a si ti cun kan thinlung ah kan thuhmi hi midang nih an hmu khawh lo men nain Bawipa nih a rak hmuh dih ko. Cucaah cu Bawipa lei kar kan hlan tikah hin zeihmanh thup hna hlah usih. Kan sining in rak ra hna usih law kaa thleng ta lai, kaa remh ta lai. I'm gonna change first. I'm gonna fix myself first. You can never fix yourself. You have to come to Christ and the love of God will fix you. Amen. Nangmah le nangmah naa thleng kho lai lo, nangmah le nangmah naa remh kho lai lo. Pathian dawtnak tu kha nih an remh seh. Bawipa sinah na sining in ra. Ka tuah ti lai lo, zu ka ding ti lai lo, apiaka ka zoh ti lai lo, kuak ka zu ti lai lo na ti cu zeitik hmanh naa remh kho lai lo. Nangmah na sining tu Bawipa, ka sining in ka ra. Zeihmanh na hmaika put khawhmi ka ngei lo, ka sualnak tu ka rak put ti law, Bawipa dawtnak nih an thlen lai, an hlaw hrimhrim lai lo. Bawipa dawtnak nih an hlaw lai lo. Bawipa nih duhsah tein an remh lai. Lenglei in si lo, chunglei in an remh lai i na nunnak hi Bawipa nih a thlen khawh ko. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cutluk a ṭhami dawtnak, cutluk a himmi dawtnak, cutluk zei kan ti lai peace damnak hnangamnak a kan petu cu khoika hmanh an kan hmu kho ti lai lo. Bawipa sin lawng lawng ah ummi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh lamang nih cun Farasi mi hna nih misual mi sin na ṭhu na dir tikah an ti lamang tikah a timi cu miṭha mi miding mi ca hin ka rak ra lo ee a ti. Mizaw mi hna nih doctor an herh bantukin a dammi nih cun doctor an herh tlung lo. A ding lomi a felmi lo a sualmi na pei cun kham cu an herh tlanh cu an herh ko cu. Cucaah cun misual mi hna caah Bawipa Jesuh Khrih hi ka ra ee a ti. A langhter duhmi cu minung i zuamnak, minung tuahsernak nih a kan tlanh khawh lo. Jesuh Khrih a thisen lawnglawng a si tinak kha a langhter. Cucaah ka hin thazaang pek kan duhmi hna cu ngunkhuai khawltu pa a lungput bantuk hi a si. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi khin a dir i van lei hmanh zoh ngan loin a ṭang aa cum i, Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko law, a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu ni caan ah hin misual kan si hi a thei hna usih. Midang an sualnak, an chanbaunak kan hmuh tikah amah nakin cu ka sual deuh lo cu ti bantuk kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Satan hlennak si. Atu ni caan ah na sualnak te kha ai hmu law Bawipa hmai ah rak ra. Bawipa nih an ngaihthiam an tlanh lawng si loin Bawipa nih duhsah te an sersiam lai i midang caah theipi ṭha ei khomi ṭha nai cang lai, ka cang lai. Cucu thazaang pek an duh hna. Cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cu bantuk lungput in thla kan cam tikah cun Bawipa nih kan thlacamnak zong kha van in a ngaih lai i Jeremiah zongah Isaiah zongah ka mi hna nih an lung an i ṭhumh i tang an i dor i ka hmai a kan kawl ahcun van in ka theih lai i an ram cu ka damter lai a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Keimah timi thinlung hi ngei hna hlah usih. Misual mi chambau, matling lo kan si. Cucaah cun Bawipa hmai tu ah hin toidor tein hmai fong ko hna usih. Naaman zong kha Jordan tiva aa inn lai ah a fawi tuk in chim kan chim sual ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Naaman nih Jordan tiva aa inn lai ah zeidah a kaltak? A sinak vialte a ralkap bawi sinak a kaltak, a rank vialte a kalnak a kaltak dih, keimah tenak vialte anmah chan lio ah cun zeitluk in dah a ṭhawn lai, zeitluk in dah nawl a ngeih lai, cu vialte cu kaltak dih in ngakchia bantuk tein Jordan tiva a rak ra i a kal i voi sarih thengte aa kholh, sorry, a inn Jordan tiva aa hnemh kan ti lai tete. Cu ve bantukin atu ni caan ah Pathian leikar kan hlan tikah hin ngakchia bantukin kan si ṭhan a herh. Cu ngakchia bantuk kan si ahcun Thiang Thlarau kan cungah a cawlcang lai i Thiang Thlarau a cawlcan ahcun kan miphun zong a dam lai, kan Khrihfabu zong a dam lai, kan innchungkhar zong hi a dam lai. I kan community zong hi a dam ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi i sawm hna usih law kan lungput hi Jesuh Khrih lungput bantukin keimah ti si loin toidornak bantukin Jesuh Khrih nih a ra ngeihmi toidornak lungput in ngei hna usih law hmailei fong hna usih ti hi thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Keimah timi thinlung hi ngei hna hlah usih. Toidornak ngei hna usih law midang nang in ka fel deuh ka ding deuh ti si loin kanmah chambaunak tu lenglei ral si loin chunglei ral tu do ko hna usih. Cun kan ral pahnihnak Satan ral zong hi do ko hna usih tiin thazaang pek kan duh hna i kan chim khomi um ahcun Bawipa tu nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh ka lawm. Kan pumhnak caan dih ko thawngṭha kan ngaihmi a ṭha tuk hringhran. A chimtu a ngaitu kan dihlak ai nunpi khomi kan si cio hnga Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan pumh caan cu dih ko. Kan van tuan ngai tu chun hi kan donghnak lei ah pakhat te lawmh bia van chim ka duhmi cu nizan ministry hruainak in kan cawlcanghnak ah Re a theitu vialte nan dihlak cung lawmhnak tampi kan nei. A bik in dinhang a kan sopiaktu kan chat chairman cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei a thaw tuk hringhran. Kan nu le nan din cio lo cu ka sian nan herh tuk. Zeitin dah a so hnga? Kan biakinn a rim khat dih. Cu tluk bak cu a mak taktak. Hi vialte rawl kan chuang nain biakinn chung tiang a rim rak kai bal lo. Nizan cu hika tiang bak a rim rak kai e. Kan chat chairman a rak men lo timi kha van chim ka duh. Rawl a kan lakpiaktu Sasui nu cung zongah lawmhnak tampi kan nei. An nupa an ready tein zeizong te a kan chiahpiak i an cungah kan i lawm. Cun speaker a kan ṭuanpiaktu Sa Bik siseh, Sa Sang siseh, a kan chimhmi ṭha tuk. Nizan a rak a kai lomi cu nan na sungh tuk hringhran timi kha van chim ka duh fawn. Nizan i pakhat kan na ruahmi kan i chuah ngaimi cu Cawnpiaktu nih hin kan fale lawng he pakhatnak an chiah hna nu le pa rumro he mawh a kan phurh zei ruangah timi kha bia-elnak um pah le el phu zong cu si. Kha zong kha ṭha tuk hringhran timi kha van chim ka duh. I tuzan kha nu bu hruainak in pumhnak kan nei lai a caan kha paruk ah si te lai timi kha thawng kan thanh hna. Si le kan caan cu dih ko hla le Donghnak thlacam tu kha sia sang si te lai. Kan donghnak kha hla number 164 kan sa hna lai i sia sang thlacamnak in kan caan kan dihter lai. Nan zate Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan zapi kan dir hna lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamnak a hmumi vialte vancung ah kan i ton lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. A ceu bik mi zingka ah a thimi an tho ṭhan lai i Jesuh thawhṭhan sunparnak chung an lut lai. Vancung amah sinah a kham ciami vialte an um lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah. zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca ṭuan cio u sih. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak aa dong i kan rian zong kha aa dih tikah min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Na vawlei a ser i a sermi cungah nawl ngeitu ka Pa Pathian na min thiang thangṭhat ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa, nangmah nih Bawipa na thawh ṭhan ni zing Bawipa hi vialte nangmah na hmaika ah thangṭhat ṭi dingin Bawipa na rak chuah ṭhan ta Bawipa kan i lawm na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa kan hramthok a lai dongh tiang nangmah nih na kan umpi ca kan i lawm i kan worship nak Bawipa praise and worship kan saknak siseh hla kan saknak thawngṭha bia kan chimmi vialte Bawipa nangmah nih rimhmui bantuk rak kan cohlan piak law a thazang dermi hna nih Bawipa thazang thar kan i laknak si i Bawipa nangmah an thei rih lomi nih nangmah kan i theihnak ca si ko seh tiin thluachuahnak kan pek piak ko. Kan i lawm tuk Bawipa tu zong kan dihter cang lai na thiang thlarau thianghlim in rak kan hruai ṭhan law hmailei zongah hi bantukin Bawipa nangmah thangṭhat nak caan ṭha rak kan pe zungzal ko tiin cu vialte cu a kan khamhtu Nazareth Jesuh Khrih min thla ka cam Pa Pathian.